Kapang nita otai buk song norok no tabuk mangpili kaisa funungnai o mangpili ni bisingtui norok jodi no o bukhung no nugui tongkha hingke norok phoning tui sadi bini buthai ni phone number tongo tai bufayung ni phone number tongo tai norok chini kok tv ni kok duk number baibo norok kwrung hoi mano obo ongkha Khowai Champa Hawa thana bai khopjak Rajnagar adhesive village Jumia Kaming ni eba Jumia Parani bukhuk bukhuk Bisolya Debroma Busai Probat Debroma kok hinke haisi je takhuk Probat Debromani bihik bukhuk Bisolya Debroma bo khoroksa teacher bo science ni teacher bini rungnok eba bini school lungkha Khowai Tulasikor Adi block ni under yang Onacho High School bini school eba bini rungnok bo science ni bo khoroksa rung phurungnai jok bo khoroksa science ni rung phurungnai jok bini bo khorok eba bini brain asok kam khailia agini hahai bo jefru pora payei charani siming poriboi chakri manei science no pori phaibo science pori phaiye chakri manei kaijakha borjakha ei porebo bini charai khoroksa angkha aboni yagulo no atomsa bini bokhorok brain chap maya hai eba sak kirijak ma hai ungo jaba sak tamo nok ne ongkhra nayo ongoi tongmani phiaba ati khaimang khel khaimang no bo tongoi tongjamani bono school tu tui phayo kentu school ko phaifono bo phurungoi mano atamatom phiaba atamatom phurungmai angkai eba busai phainai eba bufayung phainai obai kefono phurungoi tongo tamongai nukhungni borok jate pora paijak mangbla jotono Engko obo haino ongi tomani khapang ta hotai buk song phiaba miya 24 tarik salmaribo hangkai salmarini sarini 3 pm tamani jora hangkai nukhungni kmoi thangka phiaba borok tongmani jaga hangkai Khowai Tulasikor Rajnagar borok Jumia o tongya borok hangkai Agartala o tongo borok ni Agartala tongthai hingka hangke obo kaisa jaga tongo je Awatam Paranani Banerjee para o parao borok nok tongo ar kaisa Banerjee bosongni borokni oro borok o kami o tongo bara hingke borok or tong hangkai o je aroni kaisa o department hingka aro kaisa ko tongo Santosh apartment borok aro tongo khapang dau dai buk song jodi no bukhuk Bisolya Debroma no nugui tongkha hingke norok sahadi busaino eba bihik engko eba bufayung no tai chini kok tv no sahadi hingke mo miyawo no je bukhuk Bisolya Debroma je kmai thangmano tiyei Agartala West thanao eba Paschim thanao bini mungri missionary bo khlaijakha gai boyas umor to motamoti no ongkha ga obahaino tabu boroni nukhungni borok koikha phiaba boroni nukhung borok chini kok tv no borok phone ko sarka phiaba chungno no phoning khna relia tai chungno je detail limani chung all detail mankha khapang daw tai bohuk song hingka gai miya to tindan jora kmai thangka hingka tabu phano kunu nukhungo kifil chagoya ba kebo samiya biamo thangka hingkai o jorao busai hingkai nogo kwrui busai bo office no busai bo to chakri khlai tongo hingkai busai ke office hingkai phiaba boroni o je Santosh apartment je jagao aro je duty tongnai security bo hingkai saimaraglia o jorao saimaraglia obaino khapang tawtai buk song hingkai phaidi chung o je bukhuk Bisolyani mangpli no chung puya nai nena
Hingke norok nugui mangkha na khama tongo tei buksong bukhuk bisoilani photo norok bukhuk bisoilani photo norok nugkha na nasinai di norok mono jodi no nugui sinui tongkha hangkai norok saha jabadi khapang tongo tei buksong bo hingke tabuk komajak kintu bini school hingkai khowai Tulasikor Adi block ni under Yang Onacho High School Rungnogo bini school o rungnogo no bo phurungui tongmani science ni bo rung phurungnai jek bo science no rung phurungui tongta hingke obo hai khapang tongo tei buksong hingkai norok kok sahrai naimano nukhungni borok bai jesa jaga phan nugui tongkha hingkai nukhungni borokni kokduk number chwng norok no ribui rinai nukhungni kokduk number wngkha 9862912233 taisa sanai 9862912233 hingkai aboni karibo teka tongo mo hingkai bufayungni 8974 674407 taisa sanai 8974 674407 o kokduk number kaini jaba kaisao norok call khlai mano jodi no nugui tongkha hangkai saha jabadi khapang tongo tei buksong hingkai phaidi chong o mangpili o photo no to chong naino paikha phaidi o taisa nainani chong o photo no